Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Indegim da·alni video ripeng na·simangna skill video-ko upload ka·atna am·enga. Ian mic-ba chim da·o na·simang nikna man·gen. Indegim an·ching bepet namrokja hai an·ching joljol phone screen-o niako ta·skanamo. Phone screen-o mo, indegim da·ode anga WhatsApp-o niangnokne. WhatsApp-ko anga install ka·manaha gital dake mo. Indegim da·ode anga na·simangna mesokgen mo. Indegim da·ode anga iko status donna am·engachim mo, status donna am·enga. Status donna am·on non dake mesokaichokbo mo, ia kai nibo. Status donna man·jaengaha nibo. Siri donna man·a, indake siri donna man·a. Good, example namo, good morning. Good morning to all. Indake donna man·a ia status-o nibo mo. Indibani iako donna man·skajaenga. Nibo mo. To send status update, allow WhatsApp access to your camera, tap setting permission and turn on camera ine aganenga mo. Indegim man·jaenga kor mic gnanggen da·o na·simang mesokgen. Nibo anga da·o mesokgen na·simangna. Iawa man·a man·jaenga mo. Nibone. Iawa man·ja. An·ching iako da·ode, iako da·ode setting-ko sikdepatbone. Ia setting-ko sikdepbo. Setting-ko sikdepani ja·mano iano camera ineba donga mo. First-koba angni phone-ba nike angni palake automatic ong·gen ne. Uni gimin siketenga dike daka ong·ode, changja ong·ode neming. Status dona ong·ode video photo-rangko dona sikode romo. Indegiming an·ching kora mic-ko tarina nanggenna, singbone permission. Indegiming iabo mo, iko tarina nanggenna, anga mesoktenga na·songsa. Permission gipako sikdepbone. Permission-ko sikdepba ja·mano camera gipako sikdepbo. Indegiming iara deny-o donenga, indegiming iko allow ka·e donatbo mo. Allow only while using the apps gipao donatbo mo. Allow only while using the apps gipao, ask every time deny gipaode donabe. Da·ode man·gnokne, nibone. Da·ode man·gnok. Back dakangabojok, da·ode jang, ia, direct man·jokba ia status dona mo. Nibo. Angko doni mesokatna. Iara man·angajokba da·ode mo. Ia man·aijok da·ode mo. Indake na·simang doni jakkalna gita man·gen changja ong·ode ripengrang. Indegiming nisoenggipa sakantikon mitela. Indegiming namnikgenchimode like aro comment ka·atna gita gualnabe mo. Aro na·song namnikgenchimode subscribe ka·enba dakchakna gitaba gualnabe ripengrang. Sakantikon mitela. Bye bye.